Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA ye códoróinna awam pablik maze hoiyóre Mog bagi ókkole kissú drama gorédde dahá zar social media maze. Toi yar baade ar Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore modot gorér hoiyóre yó kissú drama, ziínore Rohingya koume wá wá hoi Mog bagi tarif gorédde dahá zar. Ar kissú Bangladecór hóbor asé Rohingya ókkolor babote báiyain. Toi incállah onora zainto sodde hoilé faille video fúniba. Aziya tarík óilde 10 tarík Epril 2025, aziya din óilde bicíbbar. Toi foila cúrur ziyán hóbor asé, yían de ARSA de Mog bagi loiyóre baza asé ziyán illa hóbor. Toi eçé hóboror maze onora hóbor Mog bagi lekké de yían zanibar age onorattu yían zana foribó de ki, yíantu, edinna zibá niki ruzar idor foila dinottú dóra dóri dóro onaiya, buzí faijjó né? Endilla ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre beci beci maramari ókkol óil, mesalor toror hoitó sailé goto Marcor 29 taríkor agottú dóra dóri óre waraure cátta hañsa hañsa onora hoi faro. Ziínor babote beci beci otometik endilla hóbor ókkol neeli aiccé ARSA torfóttu, endilla hotá hoibar ejazot asé de íbar torfóttu. Ziínor maze niki ARSA ye dhoilla borilla zaga ókkolor maze ere hámla goijjé de asé Mog bagi ókkolore. Yar baade ar kissú Mog bagi ókkol rastattú aá za goribar cómot maze kuir mare fán rastar uore maijjé de endilla asé, beci beci zaga ba zaga maze maijjé. Te endilla hóbor ókkol íinor baza loiyóre Mog bagi ókkole lekké de, endilla Kumine naki Kami hoiyóre endilla sairgúa koum. Buzó niya? Ziínore niki ARSA ye maijjé hoiyóre, yar age Mogor beci beci media ókkolor maze ítara viral goijjíl de asé. Toi endilla sairgúa Kami hóde falla naki Kumi hono hobo? Ziínore awam pablik hóde ARSA ye maijjé hoiyóre ítara bout social media maze viral goijjé. Toi yar baade ar kissú ítara foto wagera loiyóre, ítarar family member ókkolore modot gorér en hoiyén hoiyóre yó social media maze ARSAr bodnam goríbolla kucíc gorédde dahá zar. Toi Moge ya ki goijjé, onora ze foto maze dekódde asé ya, Mog bagi ókkole bóle zaiyóre sairgúa Kami ne naki ki koum mari félaiye hoiyóre, ítarar family member ókkolore ítara Mog bagi ókkole zaiyóre thiañ foicá modot gorér bó, enle unle, yar baade ARSAr hóraf hóraf nam ókkol estemal goríyóre Mog bagir ziín niki media ókkol asé de asé, íinor maze misá dagabazi foilaibolla kucíc gorédde dahá zar. Ar ítarar nam tamó hoiyé de asé uá, íin hono attú dóri huá no forer, ezzon 41 bosóijja bóle, ar ezzon 17 bosóijja, ar ezzon 25 bosóijja, ar ezzon 19 bosóijja. Buzó né? E Mog bagi ókkol hóde awam pablik, lekin asól reality maze hoitó saádde hoilé íin bekkún Mog bagi ókkol. Te ehón onorattu e hotá yián zana foribó de, Mog bagi ókkolor bútore sirif Moge ham gorédde no. Buzó né? Mog bagi ókkole Arkanor maze oinno oinno zedún koum ókkol asé de asé, bekkúnore bolazuri bolazuri dóri dóri ore Mog bagi maze golai de asé. Mesalor toror hoitó sailé Rohingya asé lomboror maze, buzó niya? Te onorar muúntu mesalor toror aññí diyóm de iín Rohingya ókkola Mog bagi maze goille de iín añárar Busidongor ziyán niki Sansi Farang hoó de asé, titi farar ikká ó Fuimali dháke dháke. Onora tin zon dekór, ezzonor nam óilde Cáh Alom, ar ezzonor nam óilde Robi Alom, ar uggúa óilde Hamidor fua uggúa, mesal, for example diyóm de onorare. Buzó né? Rohingya baade endilla cót cót Rohingya ókkolore Mog bagi bolazuri házar házar golai de asé. Endilla ar beca beci Rohingya ókkole bolazuri Mog bagi maze goille de asé. Sirif Mog bagir hemayot goríbolla, yar baade hátiyaror power faibolla bóli. Yar baade Kumi asé, Murung asé, Borgua asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé. Ziínore Mog bagi ókkole bolazuri golaiye, te ar kessúye bolazuri goille. Ya zodi ARSA loi zodi maramari óiye de hoddé hoilé, e thaimot zodi Mog bagi dóra hok, ya to mara zouk. Buzó né? Íba koum ze óibo goi, Mog bagir member to. Buzó né? Te Mog bagi ókkole yar Mog bagir media ókkole íinore ki hoó? Mog bagir member de yar no hoó. Buzó né? Ítara ki hoó? Hóde folana Murung eto zonore, ya to folana Kumi eto zonore, ya to folana Rohingya eto zonore, folana Dosanare eto zonore, folana ARSA dóri loi giyé goi mari félaiye en hoi. Ei Mog bagi ókkole tarare ki ham dóro de dahái, e Rohingyar hátiyar dóri yare hóraf banaibolla bóli ar kucíc goré de yián dahá za. Asóle reality óilde de yián. Buzí faijjó né? Honó Kumi, Borgua, dhoilla bodhoillare ARSA ye honó halotor maze ítara hát no tulé, honódin nuksan no foóñsa. Sirif Mog bagi ókkol zetará Rohingya koumore zulum gorédde asé, ítarar loi ítara mukabela gorédde. Rohingya ókkole hoódde motafe, ARSAr torfóttu hámica bar bar hóbora hóbori ítara nelai de de entú zani faijjí de motafe onorare hoidde. Yar baade ar kessú foto Mog bagi ókkolor media maze, Mog bagi ókkole mari loiyóre social media maze tuli tuliyóre duniyar support faibolla buliyóre, duniyare suk bandibolla buliyóre kucíc gorédde dahá zar. For example, onora ziín niki hodún foto dekódde asé, íin Busidongor maze, Mongdur maze, Mebum mazé, yar bade Mrau mazé, endilla zaga ba zaga mazé Idor agor din eriya mani social mediat nelaiyé dé motabe zana giyé dé. Mog bagi ókkole zaga ba zaga mazé zaiyóre kessú Ruáingga ókkolore zama goríyore, buijjó né, tura mura kessú semai memai doila borila zin mone hoó indi baade, beca beci foto ókkol, video ókkol mari baade duniyar muúntu viral goródde dahá zar. Yani Mog bagi ókkolor doila borila media mazé doila borila goríyore leikké wa. Iyan hono añí hono tarár tarif goríbolla no. Itar reality gán onorare añí zanabálla kucíc gorí diba. Házar házar lak lak Ruáingga koumore gór sára, bari sára baade, jan loi baade, ar lak lak miliyon miliyon tiya ókkol Ruáingga koumottú loi baade, aziya foijjonto hár uggwá Ruáingga koum Arkanor mazé bosóti gorédde ítarattú fit keraiya diya fore, hásil diya fore, honikka endilla mana táki no fare. Buijjó né? Hár ekkán business Ruáingga koume cóñço tun cóñço goillé mas saidé inor mazé dua, Ruáingga koumottú Mog bagire hásil diya fore, ar zin, farar mazé nojuwan fuain ókkol asé, aksoriyot Mog bagir hemayot gora fore dé endilla halot gorí felaiyé, mojbur gorí felaiyé. Te yar baade ya kessú endilla semai memai doila borila di baade social media mazé, endilla Mog bagi ókkole nam faibolla, yani Mog bagi ókkole bole Ruáingga koumore azadi sáte, mani ebadot goittó der, kúci, mani Id banaitó der, yar baade Mog bagi ókkole Ruáingga koumore zaiyóre, semai memai doila borila Ruáingga koumor zorurotore fura gorer. Mani azza fazza ariya Mog bagi ókkolor kontrolor zaga ókkol zin niki asé, inor mazé azadi sáte solasol goittó der, ebadot goittó der, nomaz foittó der, fonna foittó der, asé né nai bekkún oma enguri kende Ruáingga koumore social media mazé adde Mog bagir media mazé, buijjó né? Te asole reality ziyán asé, yián zodi tahkikat gorí saidde hoilé Ruáingga koum songor bútore jahannamot asé, mane endilla gorí gorí raikké Mog bagi ókkole zulum gorí gorí gorí. Buijjó né ziya? Te iín onorare añí hobolla, iín añí no hoi bout dinor foto iínor babote kessú Ruáingga ókkole foto iínore tuli dóri Mog bagir obab tarif gorédde dahá zar. Etolla buliyóre Ruáingga koumore ek hotá hoibolla aiccí dé. Buijjó né ya? Aziya Ruáingga koumore Arkanor mazé network line uddá bondó gorí felaiyóre endilla goríyore zulum gorér. Baade Mongdu mazé endilla doilla borilla zaga ba zaga mazé ARSAr bazai di diyóre farailla Ruáingga koumore zulum gorér goi Mog bagi ókkole. Buijjó né? ARSAr de ekkán keñcari diyan gorí no farer, awam pablik ókkolore zaiyóre zulum gorér goi. Yar baade arekkán Bangladec Ruáingga refugee kemor hóbor, ziyán niki Unsifarang kem 22 hoódde asé, yíanor mazé aziya zibá niki Eprilor 10 tarikor rait guzori giyé goi de asé ya, zibá rait guzori giyé goi ya. Íbar mazé raitor uggwáttu dóra dóriyoré duwár dormiyanor mazé ziyán niki market asé hoódde asé, maincé bica kina goré de, sai saman kine de, yíanor mazé bodda uggwá oin dóijje hoódde yían zana giyé. Ze oinno dóronor zoriya endilla beca beci ziyán niki market accíl asé, Unsifarangor kem 22or ziyán market asé Ruáingga ókkolor, yían saf, zoliyoré sai ói giyé hoódde endilla zana giyé, ar kessú báñgi suriyoré nuksan ói hoódde endilla zana giyé. Te ar market yíanor zin niki duandar asé de ín baade yó yíanor atara hor dhake dhake beca beci Ruáingga ókkolor zin niki baca ókkol asé, ínor mazé oin dóijje ar báñgi fela foijje hoódde endilla zana giyé. Te yar baade aró hoddúr hoddúr hondilla hondilla nuksan óiye de, manúic tanúic nuksan óiye né no né, ken ken intin aijjó gom gorí detail or sáte no fai. Te zeddúr onorare añí faide asé, raitte oin dóijje hoódde yíanor babote video sáte íbaré diyé de asé bái inol. Te oin toin zole de video tidiyo in zodi ehón TikTok ot, Facebook ot, YouTube ot tilile ítara haçi fele video inore gura. Te etolla buli aró onorare añí video in no di duwa, lekin onora social media r endilla WhatsApp group ot ki ki luwat faiba. Te hér Ruáingga koumore Allaye hefazot gorok. Te Bangladec ziyán niki kem asé de asé, inor mazé Ruáingga ókkolor fottí mace mace hámaka ekkán na ekkán bodda yá to cóñço oin dórat táke. Buijjó niya? Te hás gorí ore kessú Ruáingga ókkole hoó de asé uwa, Ruáingga koumottú guná bec ói zargói de, ayaci bari zargói de, Bangladecor mazé Allar Rosul dur ói zargói de, nica, gaza, baade ki no hoó, dhoilla bodhoilla hórafi ókkol bari zargói de, yíanolla buli ore Ruáingga koumor uore bar bar Allar torfóttu azab ókkol aiyé de hoiyóre kessú Ruáingga ókkole hoó de asé, sai kessú gucá no óiye bái inol, entu maincé hoó de ín onorare añí hoói duwa. Te hás gorí ore fottek uggwá Ruáingga honó hóraf no, ar fottek zon gom no, onora hoi faro. Kessúye hórafi gorédde hoilé bekkúnor uore aiyé, ar Bangladec refugee kemor mazé Ruáingga ókkolor uore zodi nozor di sodde hoddé hoilé, aksoriyot Ruáingga ókkole Arkanore forai felaiyé, buijjó né? Te Allar Rosulore forai felaiyé, ayacit fori giyé goi, nojuwan fuain ókkol mobail ot adde dhoilla bodhoilla hórafi mazé lagi giyé goi, onora hoi faro. Te nai ehón hobolla no sar, Ruáingga koumottú duk laibo. Yar baade eddikattu Mog bagi ókkole, Mog bagir tabbe dalal ókkol zin niki asé, ínore fara fara zaire modot goré fán gorí ore drama gorér, ar eddikattu Mongdur folana zagar maincóre zaibolla ijazot der hoi drama gorér. Ar eddikattu Mongdur uttore ziyán niki Usinca hoi fara asé de asé, Yíanor mazé tinnán háñsa háñsi rek uwar manúic ókkolóre Mog bagi ókkolé endilla hotá, hóraf hóraf hotá ókkol estemal goríyoré farattú neeli zaibólla bóliyoré, mani maincóre warning diyé hoódde, uñciyari diyé hoódde endilla zana giyé. Ziín niki rek uwa asé hoódde asé, Mongdur uttor ócin Cói fara ziyán asé, yíanor mazé 5 nombor rek uwa, 7 nombor rek uwa, baade 8 nombor rek uwa manúic ziín niki asé de asé ítararé endilla soledde Epril macór 15 tarikór bútore fara sári zaibólla hoódde endilla Mog bagi ókkolór torfóttu maincóre hoiyé hoódde zana giyé. Buijjó né báiyain óla? Toi yar baade Mog bagi ókkolé éçe farailla manúic ókkol íinoré aró karfiu diyé hoódde yó zana giyé. Yar baade ar zibá niki ítara karfiu diyé de asé, íba azinna sábattú dóra dóriyoré binna 6 baze foijjonto. Buijjó né, thaim ínor bútore farattú baári no faribó, neeli no faribó, neele den hoilé Mog bagi luwat fai den hoódde hoilé ítararé mani ki nohó, dóro moro dómki ókkol diyé de, eriya tuáñrare keéngorí de añára yá dekíba, mariyum, dóriyum, dhoilla goríle. Mog bagi ókkole ziín niki zai zulum goré de asé Rohingya koumoré, íinor babote hoiyé de eriya. Toi yar baade yíantu aijjattu 2-3 din age onora already deikkó, ócin Cói fara asé de yíanot óite endilla aró Mongdur Ferainfur dháke dháke endilla diyan tinnan sairgan fañssan fara ókkolor mazé zaiyóre Mog bagi ókkole Rohingya koumor góre góre zaiyóre endilla Mog uggúare hone dóri loi giyé goi, íbaré tuairén hoiyóre maincóre ziín niki goijjé de asé. Íba loi baza loiyóre beca beci endilla farar mazé táke de awam Rohingya ókkolóre, gura gara fuain ókkolóre dór, honó fathá fathí loi, honó kessú loi baza no de endilla manúic ókkolóre dóri loi giyé goi de yó asé. Te étolla bóli Rohingya koum beca beci dhoror mazé, ocánti perecanir mazé asé de yó dahá zar. Te eddíkkattú Mog bagi ókkole Rohingya koumoré añára modot gorír, eén gorír, uún gorír hoiyóre fothó ókkol mari mariyóre Mog bagir bodda bodda midiyar mazé Mog bagir tarif gorí gorí duniyar saport faibólla, modot faibólla kucíc gorér. Ar eddíkkattú Mog bagir midiya ókkolor mazé Mongdur fólana zagar maincóre zaibólla ejazot diyé, dosana zagar maincóre górot zaibólla wafes diyé, mani ejazot diyé hoiyóre drama gorédde dahá zar. Ar eddíkkattú Rohingya koumoré nizor farattú, nizor górottú bolazuri bolazuri zulum gorí goríyoré tulí dedde yó dahá zar. Yar baade onorar muúntu ekkán aññí fothó diyum, yían óilde orijinal fothó. Eçé social midiyar mazé gola thani thani waz goré diya Moloi Musibot hoó de né, Moloi Musibot íbaré tuáñra yían mazé soó sai. Mog bagir fúañti miliyóre zaiyóre goré né no goré soó sai, eçé Mog bagir fúañti muúntu cúrot boiccé né no boiccé soó sai. Kessú Rohingya ókkolóre hoilé, Moloi Musibotta zibá asé, waz goré de íte gom manúic, eén uún íte Mog bagi loiyóre honó baza nái, eén uún eén hoó. E fothó mazé dekó de íba honnúa Moloi Musibot náki Moloi Musibotta soó sai tuáñra íba. Buijjó né? Te ze Mog Bormaiye añára Rohingyare koumoré zulum goijjé de asé, fottí din zulum gorér zalem ókkol. Ítarar fúañti miliyóre zodi tuáñra ham goródde hoódde hoilé, tuáñrar ki alem hoó zaibó, ki zalem hoó zaibó? Tuáñra eén tháro náki gola thani thani kessú waz goillé tuáñra bála manúic eén tháro náki? Duniyar mazé sobse bora elómdar íba asé, íba cótani iblis. Toi iblis sáre tor elómdar nái bóli hoór. Buijjó né? Toi e Moloi Musibotta tará, Musibotta taráre zodi Moloi hoódde hoódde hoilé, iblis zibá cótainna asé, ítararé añáráttu muhaddes sáb, mufti sáb hoó no foribó. Buijjó né? Te házuri báiyain ól, aññí tuáñrare hotá yíanolla hoiyí de, boóut bar Musibottar babote hóborottú lagiyé, Rohingya ókkole dhoilla bodhoilla comment goré de dahá za. Te fothó mazé soó, eçé Musibotta, Musibotta asé né nái?